Tuzan caan, caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan hi a ngeih zong kai ngeih i a ṭih zong ka ṭih. A ruang cu atu tiang Pathian thangṭhatnak hla ka saknak in testimony sharing hi ka voikhat tuahnak ding si i ka zenh zong hi ka maw lo. A ruang cu kan voikhatnak si caah khan i a hmasa bik ah nawl ka van in duhmi hna cu holh kei hi mi holh thiam lo bak ka si i ka duh ning hmanh khin a chim zong ka thiam lai lo. Asinatein tuzan ah live in a rak kan zohtu mipi vialte ka chim sualnak maw, ka palh sualnak tete a um ahcun a hmasa bik ah khan nan ka ngaihthiamnak lai kha a hmaisa zaangfah ka van in nawl hna i i ka zawn hin question hi keimah tein ka van i rel pah lai i ka zawn hin biahalnak le bialehnak kha keimah in ka van i tuah colh ko lai i a ka zawn hin biahalnak ah ka van luh deuh hlan te ah hin keimah hi ka zawn Gospel Ministry International Music Director ka si i atu bantuk zan worship night ah hin ṭuanvo ka lak ve mi si i Pathian nih lam a kan hruai i tu tiang ka zawn hin ka u le he bawmhnak thawng, Pathian nih lam ṭha a kan hruai i Pathian thawng le ka zawn hin ka u le bawmhnak thawng in tuzan tiang zong kan thawk ka in tuzan tiang zong tlam a tling ngai ngai i hmailei caan zong ah online a kan a rak kan zohtu mipi vialte nan thlacamnak ah rak kan philh hlah u. Mah ah atu bantuk i kan ram buaibai lio ruang ah hin mi tampi cu biakinn ai pum kho lomi an um i hi bantukin mah inn tein online tein caan hmannak hi mi tampi nih thazaang kan i lak khawhmi si ko ti hi kan zumh ve caah hi bantukin program kan van siam hi a si i nan thlacamnak te zongah khan rak kan philh hlah u law, thlacam te zong in khan rak kan bawm zungzal ko u law timi te kha a hmaisa ah van in chim hna ka duh. Cuti si ahcun question pakhatnak ah ka van kal colh ko lai i a pakhat cemnak biahalnak ahcun na konglam tawi ti si i keimah ka konglam tawi hi a tawinak bik in ka van sim la le na konglam tawi ti si caah khan keimah ka mintling hi Biakhlei Par ka si i ka chuahnak khua hi Thantlang peng Vanzangtlang Tlangpi khua ka si i kan chung tein Hakha khuasa kan si i atu cu rambuai ruangah Aizawl ah hin ka um lio a si timi te kha a hramthok cem na konglam tawi timi ah khan a van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah hin van kal ṭhan usih law, pahnih biahalnak ah Pathian rianṭuan hram na rak i thok ning cang le nai thok ka in nihin na dirhmun tiang na tonmi in siseh Bawipa nih lam an hruainak cungah chim na duhmi um maw ti si. Pathian rianṭuan hram na rak i thok ning cang ti si i kei hi Pathian nih a ka zaangfah i ka ngakchiat tein hlasak hi a huammi zong ka si lo i a watana ka watana mi zong khi si lo. Asinatein khi bantukin Pathian rianṭuan mi hlasa mi khi ka ngakchiat tein ka rak uar tuk hna i crusade ti bantuk maw, camping ti bantuk tete in aa tlangpi an rak hon tawn ah hin he tiah hin an min hna hi ka rak i ham hna le ka rak uar tuk hna i ka pianthar hlan te bak khin gospel Pathian thangṭhatnak hla lawng hi sa kho ve ning law, crusade hna hin khualtlawng pah kho ve tawn ning law timi hi ka saduhthah hi a rak si i Pathian nih a ka zaangfah i hlasak khi ka huam lo natein innchung i khi bantuk aukhuan sawsawh hi ka rak huam ngai le voikhat cu ka innchung ah khin keimah cu thangpi khin Pathian hla khi ka sa i cu lio ah cun kan Khrihfa upa pakhat nih khan ka hlasaknak kha a rak ngeih i mah ka hlasaknak a rak ngeih thawng khan a biakku zarhpini zing hi cu hla rak kan sak piak law kan duh ko tiah khan an rak ka fial i cu ahcun tang sarih ka rak kai lio si, tang sarih ka rak kai lio si i keimah zong nih khan a si ko, ka rak sa ve ko lai ka ti i zarhpini zing te ah khan caan ka rak hmang, caan ka rak hmang i Pathian nih mi thinlung chungah rian ṭuan cio i ti khan Khrihfabu le khua le ram nih khan kanmah tlangpi mi nih khan he tiah program tete umnak caan tete umnak ah khan an ka sawm i ti khan hlasak hram ka rak i thawk i i thong hnih kum hlei nga Sailopa a rak tlun lio ah khan biatak tein crusade khualtlawn ka rak i thawh cu ka pa Sailopa nih a rak ka ṭhithruai i matete kan Pathian rianṭuan hram kha ka rak i thawk i tangsha ka van kai i tangsha ka van kai ah hin Pathian sinah thla ka rak cammi cu i khati tangsha ka kai hlan ah hin cun ṭephal zong zeihmanh zong hla zong ka rak i chuah lo le keimah kal ten tete khin ka rak kal ve i kan kanmah khuami pawl khi tete khin ka rak zulh tawn hna le. chikkhat te sianginn ka kai din caan poah khin khual ka rak tlawng tawn i chikkhat te sianginn kan khar caan te khual ka rak tlawn mi khi a nuam ka rak ka rak ti tuk i ka thinlung zong khi a rak i nuam tuk i i tangsha ka kai lio ah thla ka cammi cu Bawipa tangsha hi a kum khatnak bak ah onnak na ka pek cun na hla thiang saknak in na rian hi ka ṭuan lai tiah khan tangsha ka kai lio ah khan thla ka rak cam nanh ve i Pathian nih ka thlacamnak mithmuh kuttong in a ka rak ka leh i tangsha zong a kum khatnak te ah ka rak ong i Pathian nih teinak a van ka pek chinchin hnu khan cun ka fiang tuk cang i Bawipa nih a rian thiang ṭuantu dingah a ka thleidan ko a ka thim ko timi te hi ka lung a um i Pathian sinah zong a lawmhnak bia tampi khi kai lawm tuk Pathian cung zongah a ruang cu khi mithmuh kuttong bakin ka ton le keimah zong nih thla ka rak i cam nanh ve bantukin tangsha onnak na ka pek cun na rian thiang ka ṭuan la tiah ka rak ti ve mi te kha ka si khawh tawk tein zulh khawh kai zuam i si Pathian thangṭhatnak hlasak in matikhin atu dirhmun tiang hi tihin ka kal i Nihin na dirhmun tiang na tonmi in siseh Bawipa nih lam an hruainak cungah chim na duhmi um maw? Mei hi atu i ka dirhmun tiang hi zeitik hmanh ah kai tinh bal ka hi bantuk dirhmun hi ka phan la tian zeitik hmanh ah kai ruat bal lo. Kei i ka rak i tinhmi khi cu khi bantukin a caan caan te ah crusade i khi bantukin va kal i va zulh tawn hna khi ka rak i tinhmi si i atu cu Pathian nih a ka zaangfah i theihngal tampi zong Pathian nih a ka pek dawtu tampi zong a ka pek cun kan hlasaknak tete in thazaang a kan rak i lak tuk e tiah ka timi tete an um i Pathian thawng in hi hi dirhmun tiang hi ka phan i zeitik hmanh ah hi dirhmun hi ka phan la tiah hin kai ruat bal lo. A ruang cu ka minung sinak in cun zeihmanh a si lomi ka si i zeitik hmanh ah hi bantuk dirhmun ka phak ding hi ka zan bang zong ah ka ruat bal lo. Pathian Pathian nih Pathian hi rak um hlah seh biakhlei par timi hi zeihmanh hi a si la lo. Hi dirhmun ka phak khawh hi a hram thok cem in a pakhatnak bik, a pahnihnak bik, a pathumnak tiang zong hi ka biakmi ka Pathian Jesuh Khrih a si i a min thiang zong thangṭhat si ko seh. I kei hi biachim cu ka thiam lo tuk le nan ka theihthiamnak lai zong kha zaangfah ka van in nawl hna. I Pathian thawng in hi dirhmun hi ka phan i gospel singer in hmun kip le ka kip ah ka phan i Pathian rian ka ṭuannak tete zong ah keimah keimah tuk te cun ka di a riam tuk i si Pathian thawng in atu dirhmun tiang ka phakmi hi a tlangpi cu Pathian thawng a si ko timi te zong kha biahalnak pahnihnak ah khan van chim ka duh i cun biahalnak pathumnak ah Pathian hla lawng in Pathian rianṭuantu dirhmun hi a har na ti maw? Pathian rian na ṭuan lio caan ah hin teh zeidah nai harh bik tawn? Pathian hla lawng in Pathian rianṭuantu dirhmun hi a har na ti maw ti tikah hin kannih cu kan rianṭuan biatak tein hla in Pathian rian ka kal hi cu a tam tuk rih lo. Kei college ka kai pah tik khin full time khin Pathian rian ka ṭuan kho lo i college kan i dinh caan tete poah khin crusade le khi bantuk tete khi ka kal tawn, camping ti bantuk tete khan ka kal tawn i kan rian ka ṭuan caan zong cu a tlawm ve i a har hi ka ti tuk lem lo i amah belte Pathian gospel singer timi min put hi a caan ahcun kai harh tuk tawn. A ruang cu ka tlin lo tuk bu le ka tlak lo tuk bu in Pathian nih a rian thiang ṭuantu dingah a ka ti ve mi ka si i nifatin te minung kan si ve bantuk in kan tlu tawn i kan pumsa duhnak lei ah khin kan kal peng tawn. Ka tlau tak peng, Pathian hi ka tlau tak peng, ka tlu, ka tho, ka tlu, ka tho ti peng si. Zeitik hmanh ah Pathian hi a ngeih ka chiatter peng i hi tluk dirhmun in i khi kan ṭhut, kan dir, kan biachim, kan hoi hel zongah nifatin tein kan tuahsernak kip zongah hin Pathian muisam hi ka langhter lo tuk ti hi keimah hrimhrim zong nih kai theih i hi zawn te hi a har ka ti. A ruang cu Pathian rianṭuan cu a sunglawi tuk mi si, rian vialte lakah rian sunglawi bik si i hi bantuk Pathian rianṭuantu pakhat dirhmun in si hnga lo dingmi ka va si tawn le tuah hnga lo dingmi ka va tuah caan le khi bantukin ka umnak ding hmun i ka um ka umnak ding hmun i ka um lo i um lonak ding hmun tu i ka um caan ah khin, makhi caan ah khin a har hi ka ti tuk tawn ka minung sinak lei in i a caan ah cun kai phuhrung tuk tawn. A ruang cu ka tling lo tuk, ka tlak lo tuk i ka tlin lo tuk le ka tlak lo tuk bu pi in Pathian nih hi bantuk dirhmun ah ka chiah ve i a caan ah cun kan si i a caan ah cun Pathian hi hnu ka chit tawn, ka philh tawn. Ka vah ka veihnak hmun kip zong ah hin a kong ka ruah lo caan zong a tam tuk, ka philh caan zong a tam tuk. Nifatin te ka thawh ka in atu caan tiang zong ah hin a zungzal in ka thei peng kho lo. A philh zong ka philh. Pathian hi ka kam a um le um lo hmanh hi ka thei tawn lo. Ka rian ah ka chuak, ka rian ah ka chuak, ka vak, taxi kai cit tihin leng ka chuak tawn i Pathian hi ka hlam lo caan hi a tam tuk. I hi bantuk dirhmun zong in Pathian nih zeitik hmanh ah a ka philh lo i hi tete in tu dirhmun tiang zong hi thluachuah a ka pek peng i keimah ka si khawh thluachuah a ka pek pengmi ka hmuh tikah hin Pathian cungah lawmhnak bia chim loin ka um kho lo i timi te kha ka zawn in Pathian ka van chim khawh tawk siseh le question zong hi khi biahalnak zong khi ka duh ning paoh in ka chim lai i a phi hmanh khi ka va chuah kho te ma chuah kho te lo maw, nang ka theihthiamnak lai zong kha zaangfah ka van in nawl hna i Pathian rian na ṭuan lio caan ah hin te zeidah nai harh bik tawn ti kha si i atu ka van chim bantuk kha si ko i Pathian hnu ka philh tawn, a caan ah ka theih lo caan hi a tam tuk le nifatin te ka cawl ka canghnak ah, ka um ka kal, ka ṭhut ka dirnak ah second cheu te hmanh hi Pathian lo in ka nun khawh lo hi kan theih ka theih tuk tawn ko nain a zungzal hin ka thawh ka in ka ih lai tiang zong ah hin a kong ka ruah lo caan le ka philh caan hi a tam tuk le sinatein ani nih cun zeitik hmanh ah ka philh ve lo i a kaltak ve bal lo i ka kam te ah a ka dir kamh peng i ka tluk sal zongah lung a ka pom hlawm, a ka pom hlawm ṭhan peng i makhate kha question pathumnak ah ka van leh khawh tawk siseh law keimah pumsa duhnak lei in ka kal tawn, Pathian hnu ka chit caan tawn ah Pathian hnu lei ka chit tawn ah hin Pathian rian ka ṭuan lio caan ah hin kai harh bik tawn a si timi te kha biahalnak pathumnak ah khan ka van chim khawh tawk siseh law cun biahalnak palinak ah Pathian hla lawng sak ai tim vemi hna caah chim na duhmi bia siaherh hna na nei maw ti si i kei hi ka chimcha bantuk cun Pathian rian hi saupi a ṭuanmi zong ka si rih lo i keimah ka si khawh tawk chung tein i tling lo bu le tlak lo tuk bu in Pathian rian ka ṭuan ve i kai thawk ka hrawng ah khin cun Pathian rian ka ṭuan ah hin tinhmi set ka ngeih zong hi kai thei lem lo. Khi ti i uar sawh top bak khin ka kal tawn i tinhmi rak ngeih ve lo hrap khi cu a caan ah cun crusade te bantuk kan tuah ah khin i khi zei a vei fak deuh um van chim ah khin cun hla ka sak tik zong ah khin hi ka hla hin a rak ngaitu caah thlarau lei thazaang a dermi hna caah thazaang thar rak i lak ve hna seh le khamhnak thawngṭha a co rih lomi hna nih khamhnak thawngṭha rak co ve hna seh timi ruahchannak zong nei huaha lo khin mah pumpak thangṭhat kawl duh deuhnak a aw a ṭha tuk, hlasang a chei tuk ti bantuk mah pumpak thangṭhat kawl duhnak khin caan saupi cu Pathian rian hi ka rak ṭuan tawn i kha bantuk lungput ka rak neih lio caan zong ah khan Pathian nih ka cungah a lung a dong lo i kha ban an kan chim cu kan theih peng ko la ting ka rak pemh lo tuk i ka rak i thok ka cu le khi bantukin caan saupi hi thlarau tlau siaherhnak ngei huaha lo in kha bantuk mah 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 pumpak thangṭhat kawlnak duh menmen hna khan caan saupi hi cu ka rak kal i atu hnu zong ah khin si ko a caan ah cun i kan philh tawn. Crusade te pawl kan tuah caan la bang hna khin cun singer te pawl hna kan van tam deuh caan la bang ah cun i zei hla ka sak ah hin thlen ko uai rem la le zei hla ka sak ah hin thlen mipi ka hip khawh hna la ti bantuk hi ka ruah caan hi a tam tuk i le atu hnu i Pathian nih a ka zaangfah i biatak tein i a rian ka van ṭuan ka ti la maw, khamhnak ka van i fian khi Pathian dawtnak biatak thuk deuh chung in ka van luh hnu ah ka fianmi cu hi vialte ka rak tuahmi hi, kha vialte Pathian rian ka rak ṭuanmi kha pakpalawng lawng te an rak si dih. Atu hnu ah khin atu hnu van chim lengmang ahcun a phuhrung zong kai phuhrung tuk. A ruang cu. mah pumpak thangṭhat kawlnak menmen le a aw a ṭha tuk tinak menmen in kha tuk caan saupi Pathian rian ka rak ṭuan i Zeitik hmanh ah Pathian nih a mualpho kho tuk dir ding dirhmun hi ka rak si. A ruang cu kai tinhmi kha rak ṭha lo tuk. I sinatein Pathian nih cun ka cungah a bei rak tong ve lo i ni ni khat khat ah cun a fian ve te ko la, a pemh ve te ko la ka ti zeitik hmanh ah ka kal tak bal lo. Khatluk in mah pumpak thangṭhat kawlnak in caan ka rak hman lio caan zongah a rak ka kaltak bal lo i chuahsual ning zah mualphonak chung a rak ka kham peng i nihin tiang dongcat lo tein a rian thiang a ka ṭuanter rihmi cungah hin Pathian cu lawmh lo awk a ṭha lo. Biakhlei par keimah nu mei mei cu zeihmanh ka si lo. Hong ka theithiam ah hong ka theithiam u law. Pathian nih ah a lung a ka dong ve lo i nihin ni tiang a ka zaangfah ve i atu ahcun Pathian zaangfahnak thawngin ah Pathian rian Pathian thangṭhatnak hla lawng sak kai tinhmi ka hmuitinh hi ka fian tuk i cucu thlarau tlau zawn ruahnak te he hla kan sak zong ah zei thil kan tuah nifatin te kan cawl hla sak lawng si loin kan ṭhut kan dir kan biachim kan holh rel nifatin te kan tuah kan ṭuannak kim ah zohchun awk tlak hi ka sim a si lo timi zong hi keimah le keimah zong hi kai check i i kan tuahsernak kip ah a bikin Pathian thangṭhatnak hla ka sak tikah hin atu hnu ahcun zeitluk in dah hi ka hla hmang in a rak ngaitu a rak thei ngaitu caah thlarau lei ah thazaang an i lak khawh lai i khamhnak thawngṭha a co rih lomi nih hi ka hla sakmi te hin khamhnak hi an co ve hnga maw timi siaherhnak zawnruahnak te in Pathian nih ka lungthin a ka thlen dih i khi bantuk ruahnak zong a ka ngeihter i siaherh thlarau tlau zawn ruahnak siaherhnak taktak he hla vun sak taktak hi cu a rak i phundang tuk i online i caan kan hman a voi dang ah khin cun online te pawl i caan hman sasawh zong khi i khiti ngai khin zei ah khin ka rel tuk lem lo hi ti ko si law asinatein Pathian ka van fian hnu biatak tein ka van pemh hnu ahcun online tete in hla kan saknak zong ah mi tampi nih an umnak hmun cio in thlarau lei ah thazaang an rak i lak khawh ko. Anmah le an umnak hmun cio in khamhnak a co rih lomi zong nih Pathian nih ka hla thluachuah a pek ahcun bia ka khat ka hnih te hmanh thluachuah a pek ahcun khamhnak zong an co khawh ṭhan ko timi te zong ka fiang tuk i i kha bantuk i timhtuahnak he kan i kan i tinhmi ṭha te ngeih bu in cun nihin ni tiang i tinhmi kai kai tinhmi ṭha tein ka fian hnu hin cun ka hlasak zong hi kai lunghmuih tuk i midang nih cun thazaang an rak lak lai lak lo cu ka va thei thlu lem lo nain keimah ka dirhmun in ka di a riam tuk le a cu hlan ah khan cun zeitik hmanh ah hin na aw ṭha tuk e na aw sang tuk e an ka ti zong ah hin ka di a riam kho bal lo le atu cu a si ve ti lo a van i dang ve cang. Zeitluk i hla kan aw a va chiat bu le kan aw a flet bu te zong in na hla in thazaang kan rak i lak tuk timi an rak kan timi an hmur an ka te kha ka lunglawmhnak tling bik a si i kha nak khan kai lawmh deuh mi thil a um ti lo i i ka saduhthah a tling bik ka thilrit zong ah zaang viar i timi bantuk khin ka theih i i cu bantuk cun ka zawn in mi tampi zong forhfial ka nun keimah ka tonmi chung in biacah bantuk in chim kan duh ve mi hna cu Pathian rian kan ṭuan tikah tling lo ahohmanh a tlingmi kan um lo i a bik in keimah ka nun in van i tah lebang ahcun kan tling lo tuk i kan i focus kan i tinhmi hi zeidah a si timi hi a biapi tuk hringhran i kan hi bantuk mi nih an tuah ve sawh pat gospel singer si an uar pat ti phun in maw a ṭuanmi maw kan si maw, zeidah kan i tinhmi a si timi te hi a biapi tuk i ka zawn in kan i tinhmi te hi thlarau tlau zawn ruahnak taktak he Pathian rian ṭuan duhmi hi kan si maw si lo timi te kha ka zawn hin biahal bantukin van chim pah, van in share pah hna zong kha ka duh i. Na nun lamtluan ah thazaang an pe bik tu Bible cacang hi zeidah an si na kan chim kho lai maw ti si i Bible cacang hi a zapi tein thazaang kai lak dih ko hna i sinatein nifatin tein ka ṭhut ka dir ah ka um ka kalnak kip ah hin keimah le keimah bia kai ruah, keimah le keimah kai chimh tawnmi Bible cacang cu Filipi del hnih cang khatnak kha si i Filipi del hnih cang khatnak le Biathlam del hnih cang linak kha si i Filipi del hnih cang khatnak cu Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Timi te kha ka nunnak ah nifatin tein kai hal tawnmi a si i na duhnak a ruang ti ve ca khan tlawm tein ka van chim khawh tawk in sermon chim zong zathiam mi zong cu ka si lo le keimah ka si khawh tawk tein van chim ka van i zuam ṭhan lai i a caan tampi ahcun i khi ka lungdongh caan a tam tuk khi khi a zumtu khi a caan labang ahcun kan lungre a theih caan a tam tuk i lungre theih harsatnak tik a dangdang rianṭuan ti bantuk rian tampi kan van neih caan hei ti bantuk hi kan pumsa duhnak lei, kan pumsa herhnak lei i kan van ka van kal deuh a fawinak van chim cun kan taksa pum kan taks kan pumsa duhnak in kan kal caan ah khin a caan ah cun lungretheihnak lawng te khi a phichuak cu lungretheihnak lawng te khi si ko i thlarau lei he kan van i hlat deuh cun a phichuak ṭhiamṭhiam cu lungretheihnak le vansannak kha si ko. Pathian he kan van i hlat deuh caan ah khin thaizing kan nunnak ca hmanh khi chim lo, atu i kan tuah dingmi kong hmanh ah khin kan chikkhat cu kan lungre thei tawn. A ruang cu Pathian he kan van i hlat deuh deuh, vulei he kan van i hawikomh deuh deuh caan ah khin lungre thei harsatnak te khin a phunphut nih khin a kan phuat hnawh tawn i khi bantuk thlarau lei in thazaang ka van der ka van der caan i vawlei lei i ka van kal deuh i thlarau lei ka van dai thlanh deuh caan ah khin ka nun ah keimah le keimah kai timi cu ya Pathian chung nifatin tein a dawt Pathian nih ya a kan dawtnak hi ya kan hna ka zawn hin Philippi del hnihna a kan halmi cu a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw timi te keimah le keimah hi ka van i khi ka van i theihter ṭhan i hi zawn ah pakhat te van ten ka duhmi cu Bible ca zah hna hi a rak ṭha tuk i Bible ca kan zah mi tete hi hi bantuk tete in nifatin te khoika hmun kan ṭhut kan dirnak kip ah khin bantuk i pakhat kanmah le kanmah hi kan van i tinak kan van i sawh duhnak ah hin Bible ca kan zah mi hi rak ṭha tuk i Bible ca van zah lo ahcun Bible ca kau in he tiah khan mah le mah kha ai ti kho ding cu kan si ṭung lo i ka zawn te zong khan Bible ca zahnak hi a ṭhatnak tampi lakah pakhat te keimah ka tonmi chungin van chim ka duh i khin keimah le keimah kha thazaang ka van i pe ṭhan. Zia Pathian nih hi tluk in a dawt ve mi ka si ko ṭung, ka tlin le ka tlak lo bupi in hi dirhmun tiang a ka phakter i zei ruangah dah ka lungre a theih, zei ruangah dah i thaizing kong nihin atu minute ṭem nazi pakhat ca ka ton dingmi thaizing chim loin atu ni hmanh in zing bantuk si cun zanlei ka ton dingmi kong ah hin zei ruangah dah ka lungre a theih ya Pathian fadawt ka si lo maw timi khi keimah le keimah khi ka nun khi ka von i check ṭhan i tikhan a thlarau lei ah thazaang ka vun dernak kha keimah le keimah ka van i chimhnak khan thazaang thar kha ka van la ṭhan i cunin a van pe ṭhanmi kha thlarau he hawikomhnak nan ngei maw ti kha si i a tuan deuh i ka van chim cia bantuk khan kan thawh phak hin kan nih hi ka zawn hin kan unau rual hin zingka kan thawh phak hin rian hi kan nei ngai le atu hrawng cu Pathian nih a kan zaangfah i vaurawng ṭhim ah khin ram le miphun ca kan ti khawh tawk tein tlang kan au ve tawn i kan thawh phak khin ka bantukin kanmah le kan herh herhnak kan pum sadunak hi kan herhmi kip ah tikhin kan chuak kan van vai i ka um tahchunhnak ah dawr ah ka kal i taxi cung hi ti bantukin ka van um caan ah khin ka thlarau ka chunglei thlarau nih khin khi a ngeihchia thazaang a der khi ka theih. A ruang cu zingka kan thawhka bakin thlarau he hawikomhnak nei lo bakin he tiah kan duh herhnak i kan van chuah tikah khin dut ti khin keimah le keimah khi ka van i chim i makha Bible cang ya thlarau he hawikomhnak na ngei maw ti khi keimah le keimah khi ka van i chim ṭhan i Bible carel i khiti thlacam le Bible carel hi a ṭha tuk ko na tein Bible carel le hmun dang tein va kal i khan dang tein va kal i khiti i Bible carel le thlacamnak kan va neih khawh lo caan zongah khin khoika hmun poah ah cycle kan i cit lai a si zongah maw dawr shopping kan kal khi bantuk caan tete zongah khin kan lungthin khin Pathian khi kan pehtlaih khawh peng ko i khoika zong hmun kan umnak kip poah ah khin Pathian hi kan pehtlaih peng khawh timi ho paoh nih cun kan fian mi si i kha bantuk caan ah dawr kan kal ti bantuk ah ka van i thlah der caan ah khin keimah le keimah khi biahalnak ka van i tuah i thlarau hi hawikomhnak na ngei maw timi te biahalnak ka van i tuah i khati keimah le keimah ka van i tuah bak khan cun Bawipa ka ngaithiam tikhan Pathian hi ka lungthin in a room dang tein thlacamnak a um lo zongah ka umnak hmun tein ka lungthin in Pathian hi ka pehtlaih ṭhan i i ngaihthiam hi ka hal ṭhan tawn i makhate kha ka van keimah nifatin te i keimah le keimah ka van i chimhnak bia si makha zong kha ka van hawi hlei in thazaang ka van i lak khunnak te ka van ti la maw makha si i pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw ti kha a donghnak cem si i i Pathian ka dawt ka dawt ka ti tikah khin i zei khi dah Pathian ka dawtnak khi si ti khin rak ka hal hna seh law Pathian ka dawtnak khi khoi Pathian na dawt ning cu si ti khin rak hal hna seh law chim awk khi ka ngei tuk lem hnga lo i a caan ahcun Bible carel thlacam hna khi ka hei ti mei ko hnga i van chim ka duhmi cu pakhat le pakhat dawtnak timi khi i Pathian ka dawt ahcun ka zawn in ka pawng ka kam ka ṭhut ka dirmi ka zawn ah hin kei cu van chim ning la ka zawn in ka ka khuasak ṭi hawi cu ka zawn in ka u le hi an si le i ka u le nih hin te an ka daw ve maw keimah nih hin te ka daw ve hna maw i zei thil kan tuah tahchunhnak ah khin kan piangthar kan piangthar ai ti i mi riam lo tuk mi hna hi kan si sual maw i cunin i keimah nih khin te an cungah khin te ziar ngeihnak lungthin tuk hna khi ka ngei maw i keimah timi lungputnak hna hi ka ngei tuk maw timi ban khi ka nunnak hin kai chak kai cheknak peng le hiti i ka u le te he kan um zongah hin ka ṭhut ka dir zongah hin a lungthin pakhat khat maw kan van ton sual zong keimah le keimah hi pakhat le pakhat nan i duh in nan i zaangfah maw timi te hi keimah ka lungthin ah hin dak tiah hin keimah le keimah hi ka van i chim chawn i matikin thazaang hi ka van i pe ṭhan tawn i Bawipa ka ngaithiam tikhin ka umnak phun in Pathian hi ka pehtlaih ṭhan lengmang i makhakha khi nifatin tein ka ṭhut ka dirnak ah keimah le keimah thazaang ka van i peknak khun khi si i cun biathlam del hnih cang linak kha a si ṭhan i sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um cucu hmasa in na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo timi kha nifatin te i keimah le keimah kai ruah tawnmi khi si ṭhan i Pathian ka dawtnak khi nizan ama Pathian hi ka dawt deuh nihin ah thla ka dawt deuh timi khi keimah le keimah khi kai hal ṭhan peng i nizan ti ni ah khin ehe tiah Pathian nawl ngeihnak tongmi tuni bantuk ah hin a nawl ngeih khawh ti lo zong hi si i tikhin ka tluk sualnak hnga lo Pathian hi ka hlat tuk sualnak hnga lo keimah le keimah hi nifatin tein keimah le keimah bia kai hal tawnmi kha Filipi del hnih cang khatnak le Biathlam del hnih cang linak kha makhate kha nifatin tein keimah le keimah bia kai halnak te thazaang ka van i pek ṭhaknak ka van i pek ṭhannak Bible cacang a si timi te kha van chim ṭhan ka duh i a pariatnak ah khan kan van kal ṭhan lo i kan ram nih a tonmi harsat buaibainak ruangah nangmah dirhmun in siseh a dangdang na tonmi chungin chim na duhmi um maw mipi te biacah na duhmi hna a um maw ti si i i kei hi gospel singer lakah cun ralzam hmasa bik ka si la nikum April ni khat in kei hi Mizoram ka phan cang i i Sangau ah caan saupi ka um dih hnu ah Lawngtlai ah kai ṭhial. Lawngtlai caan saupi ka um dih hnu ah ka zun hin Aizawl ah hin ka rak ka ṭhial i kum khat le ti ka um ve cang tikhin thil tampi khi ka ton ve. A harnak in siseh, a nuamhnak in siseh, tampi ka ton i ka tonmi vialte lakah tehte khan bantukin mipi thazaang pek bantukin pakhat te van chim ka duhmi cu i a hlan ah khan cun kanmah kan ram a buai hlan ah khan cun biakinn ah Pathian he tiah zalong tein kan rak thangṭhat i zalong tein ho ralven uk um lo tein kanmah duhning tein zalong tein nuam tein Pathian hi kan rak thangṭhat i makhati kan rak thangṭhat lio caan ah hin zeitluk in dah zalong tein Pathian thangṭhat caan timi khi a sunlawi zia le i a hlut khi a hlut zia khi ka rak tem tuk lo. Cunin zeitik hmanh ah khin Pathian thangṭhatnak in khi bantuk khin harsatnak le buaibainak kan tong te la timi khi zeitik hmanh ah khin kai ruah balmi zong si lo. I ralzam dirhmun taktak in ka van phan i a bik in Aizawl ka van um lebang ahcun i khawmh kan duh kan nih kan inn hlannak le biakinn hai hla tuk le khawmh kan va duh caan zongah taxi um lo chel khi bantuk ke bak in cun a hla tuk le kal khawh ding phun khi si lo le kha bantuk khin khawmh kan duh tuk caan zong khin khawm kho lo dirhmun khi a tak in ka vun phan le ka ngeih hi chia tuk le i ka ruat ṭhami cu a kan ram a ṭhat lio caan i he tiah zalong te i Pathian kan rak thangṭhat lio caan a sunlawi zia hi rak thei ning lo cu kha lio caan ah khin zalong tein he tiah lambun Pathian hi ka rak thangṭhat hnga ti khin keimah le keimah zong khi kai ti ṭhan i culong cu si rih lo. Atu inn kan van hlan tikah khin kan ni unau rual hi Pathian nih a kan zaangfah i zan fatin te pumhnak thlacam rualnak zong hi kan nei kho peng i cu Pathian thawng a si i, i guitar khi kan nei le chungkhar pumhnak khi kan van tuah le Khrihfa hlabu hi kan van sa le thang deuh in kan ni la hlasa lawng te cu kan van si tik khin kan aw khi hei thang ngai tawn le kan aw hna van than deuh khi bantuk kan van vei deuh khin innpa chakthlang mithmai vin bak khi a hong hau. Cunin nazi pakua hnu cun hna chet ti hlah u law ti bantuk hna an van kan ti la bang ah hin cun a hlan lio i zalong tein a caan rikhiah rak um lo lio i Pathian thangṭhat khawhnak caan ṭha kan rak ngeih tuk lio i ka rak thangṭhat khawh lomi kha kai chir tuk. Ka ruah ah khin caan khi ka ui tuk van si kho san van caan khi i khirh thiam kho seh law cu kha lio caan ah khin zan khuadei te zong hi Pathian rak thangṭhat hi a phu hnga hi te ka ti i ka ruat le atu ka dirhmun tein mipi vialte zeidah thazaang pek ve hna kan duh hna ti si ahcun Caan ṭha timi hi a har tuk. Caan timi cu zeitik hmanh ah khirh khawh zong a si ti lo i caan ṭha kan neih lio te ah hin kan caan ṭha neihmi um chung ek tiang hi diriam tein kanmah le kan umnak hmun cio in Pathian hi thangṭhat ko hna usih timi te hi van in sawm hna ka duh. Ka phan ve te la lo tiah khin amah na khang kho bak lo i kha ke bantukin ka, ka, ka tong ve te la lo kei cu ka umnak hmun peng diriam tein ka thangṭhat kho peng ko la ti khi amah na khang kho lo. Kan nih zong nih zeitik hmanh ah hi bantuk dirhmun kan tong la ti khi zeitik hmanh ah kan i ruat bal lo. I kan ton ve ṭhiam i kan tonmi cung in kai chir bik mi cu duhning tein Pathian kan rak thangṭhat a caan kha ka van ui tuk le ka zong hin a kan zohtu mipi vialte zong caan ṭha kan ngeihmi sunglu caan ṭha kan ngeihmi hnih chun khat te hi Pathian thangṭhat ko hna usih i Online in hi bantukin kan tuahmi tete zong ah hin nan rak i manh caan a si ahcun rak kan zoh peng ko law hi bantuk caan ṭha hmuh ṭhan timi hi a har tuk hringhran le a hnu hnu ah kan i chir ve nak hnga lo atu caan ṭha kan neihmi te hi sunglawi tein hmang ko hna usih timi te kha live a kan zohtu mipi vialte se thazaang pek bantukin biacah bantukin van chim ta ka duh i Biahalnak pakuanak zei bantuk tlangval khi dah na va caah si kho sehlaw tiah na lungthlitum a si? Pasal hna na ngei deng lai maw? Ti kha si ko. Le tlangval tiah khin duh thengmi zong khi aw mi tampi nih kan duh deuhmi khi cu piangthar seh cun zu le Zukhmawm aw a thurhnawm mi pawl khi tong hlah seh nun thianghlim te mi khi siseh ti khi cu hopaoh nih cun mi tam van porh lo van porh deuh le bang ah khin cun a ka dawmi te khi siseh ti phunphai khin zapi vok tlak nih khin cun kan chim deuh tawn mi khi si i khakha cu hopaoh nih kan hei duh cio mi si ko i Pathian nih ka caah a ṭha bikin a ka chiahpiakmi te kha ka lungthlitum si te ko la timi te kha ka hin ka van leh khawh tawk seh law pasal hna na ngei deng cang maw ti si le pasal ngeih hi minung kan nunnak cu hmailei kong kan sining kong hi ahohmanh nih kan i chim cia kho lo amah kan khang kho lo i sinatein atu tiang kai tinh mi rih mi ahcun pasal cu ka ngei deng pah lo. Saupi in hika nungak dir nungak pakhat dirhmun in i Pathian rianṭuan hi ka si khawh tawk chung tein sau deuh tein van ṭuan dih hnu ah Bawipa nih a za ti tikah va ca cu tikhan a si te ko lai timi tik ka van in leh khawh tawk hna siseh law a donghnak ah hla na duhmi te na kan sakpiak kho lai maw ti si le i a donghnak cem ah hlasak ka van duhmi cu. Pathian dawtnak cu timi si lai i kan zapi te thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Pathian dawtnak cu timi si lai thazaang thar la ṭi hna usih. Pathian dawtnak cu thukin a sang khun e, kannih misual ca zeizong tuar zuamtu cu miṭha caah cun tuar ngam an um ko hnga. Siseh Jesuh cu misual ca nun a liam. Nun kan ngei khawhnak caah a thi i van in co kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak caah tuk le sersa tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Kan chuahka in maw ṭhatnak zeihmanh ngei lo, sual man thihnak cu kannih covo a si. Siseh Pathian dawtnak le zaangfahnak cu kan sualnak in thuk in a sang deuh si. Nun kan ngeih khawhnak caah a thi i van in co kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak caah tuk le sersa tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Amen. Pathian ca ṭha caan ngei lo kan si zongah amah cu kan ca ṭhat lo caan ah ngei lo. Kan ca ṭhatnak ding zeizong a kan tuahpiak Pathian dawtnak cu dong nih a ngei bel lo. Nun kan ngei khawhnak caah a thi i van in co kho ding in van a chuahtak mirum kan si khawhnak caah sifah a tuar. Kan damnak caah tuk le sersa tuar in kan ca tuar hi leiba si lo, dawt le zaangfah ruang a si. Amen. Amen. Kai lawm tuk. Tuzan ah testimony sharing thiam lo bu pi le tlin lo bu pi in ka van chim khawh tawk mi cungah thazaang a rak i lak ve mi ka bia a rak i hrawm ve mi nan zapi te cungah kai lawm tuk. Bawipa tu ni thluachuahnak in pe dih ko hna seh law. Kai lawm tuk.